Tuni Lungdamna Lai Siangtho Luke lian 9 a tang 18 pan 22na sung hi tena i sim hi. Tuni Lai Siangtho sungah Topa Jesu i thei takpi mah hiam cih thu tuni Lai Siangtho in ah eite hong hilh hi. Topa Jesu theihna in ah ei hihna man, ei nuntakna i khiatna le ei i nuntakna lampi mante theihna ahi hi. Topa Jesu theihna in ah i nuntaknate sungah lungsim kikhelna, khantohna, nuntakna picin nuntakna ahi hi. Topa Jesu theihna in ah ama nungzuina le i nisim singlamtehte i phawkna ahi hi cih thu tuni Lai Siangtho in ah eite hong hilh hi. Tuni Topa Jesu in ah a nungzuipite kiangah, mite in ah kei kua hong ci uh ahi hiam? Note in ah kei kua hi hong ci na hi uh hiam cih thu tuni in ah hong dong hi. Mite in ah ahih leh Topa Jesu pen kamsang khat peuhpeuh ahi zongin, Elijah ahi zong, John the Baptist ahi zongin ah sa uh hi. Tuni hih thu i ngaihsut tak ciangin Topa Jesu i hihna man pen mipite in ah, mi tampi takte in ah mu lo hi cih thu eite in ah i mu hi. Tua i muhna tungtawn pan ah eite in ah bang mukhia lai hiam cih leh, i nuntaknate sungah a thupi penpen in ah midangte in ah eite bang hong ci muh, bang ci in ah hong ngaihsun, midangte in ah eite thute bang ci gen cih thu a thupi masa ahih loh lam tuni Topa Jesu i thudotna tungtawn panin ah eite in ah i mukhia hi. A thupi penpen in ah bang ahi hiam? Pasian in kei bang hong ci muh ahi hiam? Pasian in ah kei i sepnate, kei i hihnate hong bang ci muh ahi hiam cih thu in ah a thupi penpen ahi hi cih thu tuni eite in ah, tuni Lungdamna Lai Siangtho sung pan ah eite in ah i mu hi. Tua ahih manin ah thuman thutak i cih in ah bang ahi hiam? Thuman thutak i cih in ah kuamah in ah a um kei zongin, kuamah in ah a sang kei zongin ah thuman thutak in ah thuman thutak mah ahi hi. Khialhna in ah, thuman lohna in ah mi khempeuh in ah a sang phial zongin, mi khempeuh in ah a pom phial zongin, a um phial zongin, thuman lo pen thuman lo mah ahi hi. Tuni in ah zong Topa Jesu ama i hihna mite in ah tel lo hi, thei lo hi. Tua a theih loh uh hangin ah ama i thumanna, ama i hihna mangthang tuan lo hi. Pasian mai-ah ama i hihna, ama i thumanna pen a thuman mah bangin ah amah in ah thei-in tel hi. Tua manin ah tuni nungzuipite kiangah a dot kik tak ciangin ah nungzuipi Peter in ah, nang in ah Messiah na hi hi, ci-in ah hong genkhia hi. Tua in ah ama i hihna man hong genkhia ahi hi. Tuni in ah hih nungzuipite in ah hih bangin ah nungzuipi Peter in ah Messiah, Honpa, Gunpa, Pasian sathau nilhpa ci-in ah hong dawn theih nadingin ah Topa in ah amaute adingin ah thu ngetsak hi cih tuni Lai Siangtho sungah zong eite in ah i sim hi. Cihnopna in ah bang ahi hiam? Topa Jesu i theihtel theih nadingin, Topa Jesu i hihna man i theih theih nadingin, Topa Jesu in ah Messiah cih eite in ah i theih theih nadingin, eite i Gumpa cih i theih theih nadingin bang kisam hiam? Thungetna kisam hi. Thungetna tawh amah tawh eite i kilawmta thei hi. Amah i thei thei hi. Thungetna i neih zawh kei leh, thu i nget kei leh, amah tawh eite i omkhawm thei kei a, amah i thei thei kei a, amah i it thei kei ding hi. Tua manin ah tuni in ah Topa Jesu eite in ah i thei takpi mah hiam? Topa Jesu i theih theih nadingin ah eite in ah bang sem ding hi hiam? Eite in ah thungetna tawh eite in ah Topa tawh i kilawmtat ding, i kiho ding kisam masa hi cih thu zong tuni Lai Siangtho tungtawn ah eite in ah i mukhia hi. Tua bek tham lo in ah Topa Jesu in ah Messiah cih a khiatna zong tuni in ah Lai Siangtho sungah hong gen pah hi. Messiah cih a khiatna in ah bang hiam? Tuni in ah Mihing Tapa in gimna lianpi thuak ding a, upate, siampi makaite le Lai Siangtho siamte in amah nialin that ding uh a, a ni thum ni-in a thokik ding hi, cih thu ahi hi. Messiah Honpa Gumpa in ah gimna thuak ding ahi hi. Ahi zongin hih gimna thuakna in ah mawhna le Satan i, Satan zawhna ahi hi, cih thu Topa Jesu in ah tuni in ah hih mawhna le Satan zawh theih nading lampi in ah bang hiam? Hih singlamteh puakna ahi hi. Hih singlamteh puakna hangin, hih gentheihna a thuakna hangin amah in ah leitung mite honkhiapa Messiah hong hihna thu tuni in ah eite hong lakkhia hi. Tua manin ah eite in ah Topa Jesu in ah ama i nuntakna tawh, ama i gimthuakna tawh eite lametna hong pia in ah, eite i haksatna, gentheihnate khempeuh i bulpi, khempeuh i suahtakna in ah hih singlamteh ahi hi, cih thu tuni amah in ah teltakin ah hong genkhia hi. Tua manin ah eite in ah tuni in ah Topa Jesu Messiah in i pom leh, Topa Jesu kei i Gumpa hi ci-in ah eite in ah i pom leh, eite in ah nisim singlamtehte ama nung i zuih a, singlamtehte i puak ding kisam hi. Tua bangin i puak zawh nadingin, ama nung i zuih theih nadingin, amah i it theih nadingin a kisam in ah bang ahi hiam? Amah i theih theih nadingin a kisam in ah bang ahi hiam? Thungetna ahi hi. Tua thungetna tawh eite Topa i thei ding a, Topa nung i zui ding a, Topa i it thei ding a, i nuntakna i bulpite eite in ah i thei ding hi, cih thu tuni Lai Siangtho in ah eite hong gen in ah tha hong pia hi. Tua manin nisim nuntaknate sungah thungetna tawh Topa a thei, thungetna tawh Topa tawh kipawlkhawm, thungetna tawh Topa it a, ama nung a zuite i hih theih nadingin ah hanciam ciat ni, cih tuni Lai Siangtho tungtawn in ah kihanthawn hang.